Kedam dangarani prek jama dimalong mas joining amai kapado son thak thaksi pinilet hotta phuluni constituency long tami APHC songpen mas joining mate armu goche po amai padopo non MP kilik nang kili ji print prelia porhut prek jam ratcharia song atumpen along mai padopon bomlo lapuson thak thaksi pinilet hotta me APHC ratpangria song hinpen phuluni constituency long mai pedopon lo bangso mai ke padoji aphan purak ke cheng sia por malom ke lang herang LP school aklam alongsi mai pedo ponlo bota raikom sai khe tumpen ke kham khe thua jok puthot phuluni harmon club alongsi bang somai ke pado ponje phan bor I ponlo sitami hala dakle thota raikom sai khe tumpen mai ke pado de je phan kham khe dun theba jok malom o por phan mai ing to nang toklo karbiang long rat karbiatum la pening long sudeng la aning ku no lage tuliram long hang nang khang dele lage bangala RSS atum Mongosena atum Bihari Bongoli tumalam toisi tuliram rong hang khangun chole hok pe di lasi tuliram rong hang khangli la ke alang tum Bihari Bongoli atum phan hala RSS tum ka pheresi alang tumalam toisi tuliram rong hang pini SP DSP nang toisi upe dalang tum pupi de jimine hang ke long ji au kar se nili tum ke cha nili tum ke article 244A farman se nili tum ke cha hang pon tate nili tum han ko pilo la dang kham ke do naji nili tum alang li tum acha ta nili tum pasung se nili tum ke che bhong phata nili ning ka che bhong phane nili tum ta ke che tong rat ke che tong kali ke che theng phane rat ke che tong kali nili tum mai ke do mai meeting ke do pini ke da ke mass training a program se ke pa do ane tum ing sam chen ba se nili tum da ke doji ko ala so putak sodak pen nangli hin tan ma phanti jongpon ji nili ke BJP RSS tum ha Apidu ke damtang Karbeng Autonomous Council MAC kilik along kachepate dun Dhoniram timung ahem achatai along si ing samjin pen mai cheng pon thulo pini bangso mai phuluni constituency APHC mai phu Dhoniram timung pen si mai chepa hem phupon bangso mai long aluhi sarpoman pen jai kathar chatong dut laben bangke babang phubang phetum mina song che otekang si APHC ratmang ria song chepa ogdun tanglo Bustame MLA Dorsing Ramham la pendak IM Kang burakiling hai tum mason sidak alang tum ahi ke cithiri ka songlo lasi rat det ili tum non map ki kham khelo rat tum han ki pama hoji phan alang tum phan pakroi wer ji phan si ki kham khelo silam si la so ki kham khelo poi phis me rat tum kroi krelo non ke BJP dang ho Congress dang ho min ke dak BJP lo alang li tum si chepang tang lo la dak voi phis ta me rat tum bang ke kroi kre kroi un elo lasi batai ko an lo ake thora aham thor ke jor ver po lasi kroyon rat tumta chini la bonon ke chipare onaing nelo chithan ona adima velo lasi nilitum bangke la non women wing mate nilitum swalo so tum islame nilitum ta isi pen jitu nilitum ke long nangji a right along ke nilitum tarjab dun thippo lasi palong vek nang po ilitum khai ilitum det ini mithang elong ri edet do vek nangji langhin pen sarpang ring tikathar Karbeng long life